Sizlere yepyeni bir iş fikriyle geldik. Mis gibi çikolata şelalesi, akıp giden lezzet, etrafı saran tatlı bir mutluluk. Peki bu lezzeti iş fikrine dönüştürmeye ne dersiniz? Bir porsiyon fiyatı sadece 100 ila 150 TL arası. Günde ortalama 100 satış yaparsanız, günlük cironuz 10.000 ile 15.000 TL arasında olur. Yani ayda 300.000 TL'ye kadar gelir potansiyeli. Gelelim masraflara. 47.500 TL 7 katlı çikolata şelalesi makinesi fiyatıdır. Ortalama her bardakta masraf, çikolata bardağı, çikolata ve meyveler 25 TL'dir. Detaylar için www.cemkometal.com ziyaret edin.